Һаумыгыҙ. Мин үҙемдең таныҡлыҡ һөйләргә булдым. Нисек мин иманға килдем, нисек мин хакыйкатьте таптым. Минең хакыйкать килгән алдына тормошым бик ауыр ине. Бик ауыр ине. Ҡайғы ваҡытта шулай уйлар килә башланы. Әле үҙемде үтерергә микән, нишләргә белмәнем. Яман бик ауыр ине. Йәшәһем килмәне. Мин ябай ғаиләлә тыуып үстем. Атайым сварщик, әсәйем медсестра булып эшләнеләр. Бала сағым бәхетле үтте. Бер ваҡыт 6 йәшемдә ҡыш миҙгелендә беҙ аварияға осраныҡ. Әсәйем был аварияға үлеп ҡалды. Шуны менән минең бәхетле сағым китте. Шул йылды уҡ атайым икенсе тапҡыр өйләнде. Балаларға әсәй булған тип. Үгәй әсәйҙең ир балаһы бар ине. Минең тормошом үҙгәрҙе. Үгәй әсәйҙең эйәрсән килгән малай бар ине. Көндәште ул үҙен әсәһенең миңә асыуын китерде. Миңә асыуын үҙен китереп мине төрлө яҡтан мине я туҡмай, я бер нисек зыян итәм тип мине асыуын китергән. Психик яҡтан мине бик ауыр ине. Өйҙә лә, мәктәптә лә. Атайым эскегә бирелә барды. Нығая барды аның эскелеге. Шул арҡала барыһына ла ауыр ине. Ғаилә мөнәсәбәт барыһы менән дә боҙолдо. Йылдар үтә барды, тормошобоҙ яҡшырманы. Үҫмер сағында мин ҡай ваҡыт я фәрештәгә, я Хоҙайға мөрәжәғәт итә торған инем. Шул ваҡытта уҡ христианлыҡ турала мин уйлай инем. Сөнки унда мин Хоҙайҙың мөхәббәтен күрә инем. Бер ваҡыт үгәй әсәй менән бик ныҡ талаштыҡ. Шунан мин ҙур ҡалаға сығып киттем, шунда ҡалдым. Унда-бында эшләп йөрөнөм, рәтле эш булманы. Бөтөн ерҙә, ҡайҙа барһам да, стаж һорайлар ине, прописка һорайлар ине. Мин йәш сағым ине. Шул проблемалар мине тупикка китерде. Бер ваҡыт троллейбуста китеп барғанда, 2 апалы-һеңле ҡыҙҙар Хоҙайҙың мөхәббәт турала һөйләп барҙылар. Һәм дуға йортона саҡырҙылар. Мин шул дуға йортона барырға булдым. Нишләптер. Мин бардым шунда. Бер көн кис ваҡыт. Мин бардым шунда. Шунда ла мин тулы йөрәк менән тәүбә дуғаһын уҡыным. Шул ваҡытта мин үҙемдә үҙгәрештәр һиҙмәнем. Икенсе көнө мин күңелемдә ниндәйҙер тыныслыҡ, яҡты уй, ябай Хоҙай мөхәббәтенә ғашиҡ булдым. Үҙемде бәхетле тип үҙемде таптым. Иң беренсе тапҡыр шул тормошомда шул килде, нисектер мин бәхетле. Мин бәхетле тип үҙемде таптым һәм кәрәкле Хоҙайға тип таптым. Мин ысын Хоҙайҙың мөхәббәтен тойғас, сағыштыра алам, ҡайҙа ысын мөхәббәт икән хәҙер. Эләгерәк мине кешеләр үҙенән ситләтә ине. Шул ваҡытта мин үҙемде нимәгелер ғәйепләй икәнмендер дигән тойғо килә торған инем. Но шул ваҡыттан шул иң беренсе тәүбә дуға ҡылғас, Ғайса Мәсихте белгәс, был ғайып тойғолары минән китә башланы. Бындай үҙгәрештәр мине шатландырды. Изге язманы рәхәтләнеп уҡый башланым, дуға ҡыла башланым. Хоҙай ярҙамы менән мин прописка алып эшкә төштөм. Һәм дуға йортона йөрөй башланым. Был тормошҡа Хоҙайым мөхәббәте аша ҡарай башланым. Мин тулы бәхетле,
тормыш менән яшәй башланым. Ысын дустар барлыкка килде. Ике агайым да Гайса Мәсих юлына бастылар. Улар әле лә шул иман юлында. Бит барыбыз да Гайса Мәсихтин мәхәббәтенә шатланып, өметләнеп яшәйбез. Атайым һәм үгәй әсәйем тәүдә беҙҙе аңламанылар, оҙаҡ йылдар ҡаршы килделәр. Мине ҡалдырмаған, алдашмаған, мине яратҡан, үҙенә ҡабул иткән Хоҙайҙы таптым мин. Мин беләм хәҙер, мин ысын хәҡиҡәтте таптым. Йылдар үткәс, Хоҙайҙың ярҙамы менән атайым һәм үгәй әсәйем менән ҡатнаша башланыҡ кире. Мин өмөтләнәм, был ситуация яҡшыға үҙгәрер. Һәм шулай уҡ тере Гайса Мәсихте табырҙар тип мин уйлайым. Алар табырҙар тип уйлайым. Мин һымаҡ. И шул хәҡиҡәткә алар килерләр тип уйлайым. Амин.